Tamča, ty ideš sama? Tami, ty si šikulka. Videla si to? Ešte raz. Ešte. Počkaj. Však ty si sa ani nedržala, bublinka. No, ešte raz tuto sa chyť, postieločky. Tak, chyť. Počkaj, pusť. Mama je v šoku. Ale. Bubulo, ty vieš chodiť? No, za počáčikom, áno. Ty si taká šikovná. Ešte poď, ešte raz to skúsime. Iba do tejto strany to vieš. Ešte sa chyť. Tak. A ešte poď za mamankou. Ale. Krásne. No teda toto. Tami! Ona sa sama pustila chodiť. Ona chodí. Ty si šikula. Počkaj, Bubi, mama ti do papučky. Och, To je veľká baba, toto. To je super. Ty si super, Tami.